Dia main suara berapa? Jangan Suara asal. satu ganti suara dua, bingung dia. Oh, nah itu yang suka bikin anu itu. Ada. Coba jangan ikuti kami. Nanti Ada itu misalnya yang tiba-tiba lakon ke suara di 3, sini, saya jangan ke suara 3. Cuma bisa di setel anu kan. Iya. Kalau temannya belum bisa dipertahankan suara satu dulu semua. Itu. Daripada kalian nanti jadi jelek nanti ya. Kami tadi dulu suara dua. Iya kan? Padahal kata kita bukan. Segini nggak sih? Masuk lagi dia. Tengah sini. Itu nggak pas suara satu. Suara saya dengar. Salam. Mulai tema perjulu tadok tua mata perdingan bahasa ala totong do di hita di leun hai pason boy hita disadarion romar minggu tujuh rona di minggu ta sadarion ima partoding ni par minggu ta ima minggu pesta perjulu parningotan hari hasar itu di Porbadia. Amanami, inanami nang songni napa subulung, naud dope marminggu di Uriatta HKBP Sentosaon, Hamisian Perhalado, Madok, selamat hari Minggu. Tapukama perminggota, Marede Mahita siap buku de nomor 100 tolu ayat sada do tolu. Amen.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ri anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ri tod di parbadia na tumo palangit dohot tanaon. Amin. Songonod donin na Jehovah, lehonok kutu hamu rohanay baru, dohot tod di nay baru tubagasan ate-ate muna, jala usatok kudu roha batu siad daging muna, jala lehonok kutu hamu rohan namar pakilalaan, jala lehonok kumatu hamu todiku di bagasan ate-ate muna, audo mabahesa, audo marparange hamu di bagasan akka patikku, akka uhuk bupe radotam muna, jala patu pamuna do. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam, marhite-hite tod di parbadia. Saibuhai marohanami asature parrohon nami, marhite-hite tod di mi. Asato tonggok dame rohanami, makalason hagugun nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta mari kita siap bukit di nomor 826 ayat 1 dan 2. Tatangihon ma patit ide bata di mingguta pesta parjolo ima sada Yohanes 4 ayat 2. Sianon ma tadahamu toddi ni debata ganuk toddi namar marhata potot Yesus Kristus nang rodi bagasad daging ima siad debata atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pergugoy mahami, mangulahon na horbar tupatik ni. Amen. Tabi gima ede puji-pujian sian kor ama.
Tapuji Tuhatta, mari kita sebut PD nomor 675 ayat 1 doh 2. Tatopoti madosatta martangiang mahita. Alai Tuhan debata pergogo naso hatu dosan jala amanami ujo hami doho guarmu nabadiai alana targogot tami marningot dosa nami sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe colma alani hami namate jalana hehe sien namate nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami asima roham di hami sai patotong madi hami roha hamola tehot tuho otot di perbadia pangapul dina marsak roha pamalum saluhut na bernit binahin ni dosa nami roma ho mangiani hami asa marles ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asini roha sayunang tulak kami
sai tangihon mahami hoala anak ni debata ama anak do tot di porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata debatado nama mitori. Ise do nama dabu hamagoan. Kristus Jesus do naung mate. Alai dada holani. Naung mulak mangolu do. Jala di siamun ni debatado ibana mangodion hita. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tapi gima di pujian sian kor ina.
Tapuji Tuhan ta. Marede hita sia buku ede nomor 105 ayat 1 2. Hatani di bata turpu epistel di minggu pesta parjolo ima sada Samuel 10 ayat onom rodi ayat 10 tolu tajahama marsika soreng. Jadi songgopan nitod dini Jahoba maho gabe manurangi horap dohok nasida. Jadi muba maho gabe jolma na asing. Jadi yadung masa akatadai tuho bahen maguru roham na jupang tanganmu ay didonganan ni Jahoba doho. Dungi tuat maho tugilgal pajolohon jala idama tuat peau madapot tonho lao mamelehon akka pelean situtungon dohot akka pelean hamoleteon ikot pituari lelengna pai maummu au ro madapot toko asahu pabotoho tuho si bahenommu. Jadi duhudul ibana laho sian haluan ni si Samuel gabe di pauba di bata marohana songgok madohot sude katadai sadarinai. Aidung saha nasida tudolok gibea idama sahoron panurirang majupakon ibana gabe songgok matod dini di bata tu ibana laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida. Alai dong di ida saluhut akana manadai ibana nasai daun. Ibana manurirangi aperap dohot akka panurirang. Gabenin nama matunan. Ahadon nama sadi anak ni Sikis. Do si Saul. Hape tonga ni akka panurirang. Jadi Roma alus nina sahalak siani mando. Ise do ulaning amanasida. Alani i menjadi gabi upama dohot dosi Saul HP di tonga-tonga nyaka panurirang Dungi masuk ibana panurirangi tolhas maibana turobean ido sahatna martua do akana tumangion hatani debata jala no piausa amin. Tapi gima ede puji-pujian sian kor sola gracia. Tapuji Tuhan ta, mari dehita sia buku de nomor 405 ayat 1 dohok 2.
Taha tidakkom ma hapor siaut tai, songon nahina tidakkon ni dongata sa hapor siaut di sadok portibion, rap mahita mandok. Au persea di bata Jahoba, ido ama perguna kudusan, natu palangit doh tano. Au persea di Yesus Kristus, anak di bata Jahoba na sesadai, iman itu nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sento di perbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, Panguman ni silakus. nama Nama terpajal lo ibana di hau penursila. na Natua tuban wa turudung ditano. tano. Namula Ulu mangulu di are patuluhon. nama Naik naik ke surga. lahulu tu siamu Siam di bata Jahoba. Ama naik perguna suatu dosan. Di sima ibana pa mamulak sobut tu tanoon. Menghumi halat na mangulu dohot namate. Au persea ton di perbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan na badia. Dohot di hasasan dilus. Dohot di hatai lamang do. Mulak mangulu sobut daging halak mamate. Dohot di hangguluan na sora sudah. Amin. Tapi kaya matiting di minggu ta sa darion. Diting HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, di Minggu Pentakosta Parjulu, Minggu 20 Mei 2027. Topik, Jakon Matodi Porbadia. Na Parjulu, Partangyangan Sektor. Di hari Selasa 30 Mei 2027 di Patupado Partangyangan Sektor di Sektor Tulu di Bagasne keluarga T Munte Boru Situmorang. Di Sektor Pitu di Bagasne keluarga RC Mamora Boru Pajaitan. Di Sektor Walu di Bagasne keluarga K Manulang Boru Sibulun. Dohot di hari Rabu tanggal 31 Mei 2027 Partangyangan Sektor di Sektor Sada di Bagarsne keluarga CB Batubara Boru Situmorang. Di Sektor 2 di Bagasne keluarga Calo Situa JW Sianipar Boru Silain. Dohot di Sektor Onom di Bagasne keluarga G Nainggolan Boru Si Ahaan. Alamat Boy Mata Ida di titing ni Huriata. Napaduahon na marulang tahun. Hobar tu data na masuk tu Huriata
torok ni ruas na marulang tahun di boga sa mingguon, gudang na 44 talak. Hata ni debata ima na tersurat di Pesalmen 66 ayat 20. Pinuji ma debata naso manulakon tangyaku manang asini rohana pe diau. Tusude ruas ni huriata na marulang tahun, hupasahat kami ma selamat ulang tahun, panjang umur, debatama na madongani huhut na mamasu-masu. Napatuluhon, perningotan hari turunnya Roh Kudus manang na Pentakosta. Sadarion ima ari perningotan di hasasaur ni Todi Perbadia manang na Pentakosta parjulu. Parminggota masuk songon na somal. Dohot marsugut ari Senin tanggal 20 Mei 2020 tapatu pado pesta Pentakosta paduahon parmingguon masuk pukul 10 ria mahita madohoti. Nomor 4 jemaat baru Mamuka sadarion gaberuas ni Huriatama, keluarga Eduanto Hutabalian Eskom, dohot inang Anna Peronika Boru Pasaribu SPD, ro nasida sian huria ay kulim resort Sibisa Mangatur, distrik 26 Labuhan Batu, maringanan nasida di Jalan P. Suryanata, Perumahan Bukit Pinang, Blok C1 RT 12 nomor 1 Samarinda Ulu termasuk sektor Tulu. Di Pangidohami molo marminggu do nasida jongjong manasida di tempat. Doho amatta di barisannya manasida di agak perpudi. Molate menang. Napaonopon, napalimahon, jalan santai sekolah minggu dohot keluarga. Hobbar tu program kerja sekolah minggu HKBP Sentosa, naing patubuaw nama jalan santai sekolah minggu dohot keluarga, ima di hari Kamis tanggal 1 Juni 2020 pukul 6 menugut. Titik temu di gereja HKBP Sentosa Samarinda, deskode baju kaos sekolah minggu bagi yang memiliki. Kami mengundang seluruh jemaat untuk bersama-sama mengikuti kegiatan tersebut. Mauliate. Nomor 6. Ibadah padang dan kunjungan gerejawi kategorial AMA. Di hari Sabtu tanggal 3 Juni 2020 dipatu pado ibadah padang kategorial AMA HKBP Sentosa. Dilanjut acara kunjungan gerejawi di hari Minggu tanggal 4 Juni 2020 tu HKBP Philadelphia Batakan Resort Kalimantan Timur. Pidang idoma tu kategorial AMA Nehuria, dohot AMA Immanuel, asama dohoti latihan kur gabungan, nanaing di Patupa di hari Kamis tanggal 2 Juni 2020 masuk pukul 10 sia manang pukul 7 maringanan di konsistori. Bagi AMA yang berniat mengikuti acara tersebut diharapkan mendaftar ke panitia paling lambat hari Selasa manang na tanggal 30 Mei 2020. Nomor 7. Proposal tahun profesionalisme dalam penatalayanan HKBP Sentosa. Hobbar tu kegiatan porseni tingkat distrik na di Patupa di akhir bulan Juni sampai tu awal bulan Juli. Pinangidoma tuganuk ruas
asadohot partisipasi rap mahita mendukung ulauni hobar tu proposal tahun profesionalisme naung dipasahat panitia tuhita ganuk. Mau lihat nomor 8 Kompen Distrik. Jari Senin tanggal 5 Juni 2020 dipatu pada Kompen Pangula Nago Tiki HKBP Distrik 27 Borneo Maringanan ditarakan. Nomor 8 nomor sia laporan keuangan 20 Mei 2020. Penerimaan huria 45%, 27.426.075 rupiah. Tu pusat 55%, 20.045.500 rupiah. Tu pembangunan 7.130.425 rupiah. Kategorial 21.260.000 rupiah. Pengeluaran huria 45%, 47.445.100 rupiah. Tu pusat 55%, 20.045.500 rupiah. Pembangunan 146.000, kategorial 27.220.000 rupiah. Saldo kas huria per 27 Mei 347.734.70 rupiah. Saldo pembangunan per 27 Mei 2020 100.262.727 rupiah. Saldo kas kategorial per 27 Mei 2020 10.263.450 rupiah. Saldo kas keseluruhan 450.050.866 rupiah. Basar P nomor 10 Basar PMKKF pelayanan ke gereja Pagaran, jadwal organis dohot prokantor, dohot titing parhepengon, boima taida di lembara titing naung deser tuganuk hita di pasu-pasu tuhat tama huriana tapasada marhata martangiang mahita. Tuhan debata para siroha jala pardengga basa na sumurung gu puji-pujian dohot moleate matuha di pasahat rohanami tujulum di nama dongani hami di manipat di buga sa samingguon di lako di hami hahi pasoni daging dohot toddi alani totong Tuhan gabibui mahami marpungu di buga sa tikyon di bogasan hahipason dohot di bagasan lasni roha. Suang soni totong Tuhan akadongan namin. Molo tungdang sude pehami dohot bui marminggu tu bogasa tikyon. Tuhodo pasahatan nami nasida saluhutna. Molo tung adong anggota ni huriamon na di bogasan parsahiton. Homa totong na mga leon hamalumod di nasida. Molo tung na adong di arsak ni roha, homa totong na mga puli na sida sa luhut na, dongani ma sa luhut na ruas ni huriamon, mulai siya dadana saha rodi na magudang, leho totong akahahipason na sumurong, asaboy totong tuminggu na naing ro, boy totok kami lau marsada laho mamuji pasangapon guarmu na badiyay. Tuhan dewata para seroha jala pardengka basa na sumurung. Suang songani totong di ruas ni huriam. 44 talak
natongon merayakan ulang tahun di Bugasan Mingguon. Tuhodo pasahaton nami hata hamaleton nami. Ajari matotong ruasmon. Mabilangi ari-ari naong pinasahatmu tu nasida. Nunga di pasahato di nasida tabani umur. Pasahat manarikot akka di pernguluan ni nasida. Leho totong akka hahipason. As anggia totong 2 tahun na nengro. Boy totong nasida merayahan ulang tahun ni nasida di Bugasan hahipason dohot di Bugasan Las Niroha. Tuhan debata para siroha jala pardingkabasa na sumurong. Siyang songani totong Tuhan di pertangyangan sektor naneng patupaw nami di Bugasan Mingguon. Huhamalateho kami do pasupasum. Bukani rohani ruas laho majako pertangyangan di Bugasan Mingguon. Alani tuhodo pasahaton nami. Patulus ma saluhutna. Asaboy totong bardala sude di Bugasan Las Niroha. Tuhan debata para siroha jala pardingkabasa na sumurong. Suang songani totong di Bugasan Tikyon. Huhamalateho kami do pasupasum. Na pinasahatmu tu keluarga Eduardo Hutabalian. Doho inanami Anna Veronica Boru Pasaribu. Naro na sida gabi mendaftar ruas ni huriam di Bugasan Tikyon. Alani tuhodo pasahaton nami keluargaon. Homa totong na madongani. Bahim matotong na sida gabi ruas na burju. Gabi ruas sitiruon di huriamon. Siyang songani totong di parumatanggaon ni nasida. Lehon akan narikot. As anggia totong martaba-taba si Las Niroha ni nasida di nama muka parumatanggaon. Tuhan debata para siroha jala pardingkabasa na sumurong. Di Bugasan Mingguon neng patupaw ni sekolah minggu ma. Ima sesuai tu program ni nasida. Naing berjalan santai nasida dohot akka keluarga. Tuhodo pasahaton nami. Buka rohani akana tua-tua. Asa anggia totong dibuan iana konna dohot marjala santai di hari Kamis nanengro. Asa anggia totong lamsada lang gomos haporsyaon nami terlumubi akayana kon nami laho mamuji pasangapon guarmu nabadiay. Tuhan debata para siroha jala pardingkabasa na sumurong. Siyang songani totong Tuhan di tanggal 3 dohot tanggal 4. Naing patupaon ni ama ni huriam kebaktian padang di Balikpapan. Dilanjuton mo siya dohot kunjungan gerejawi tu HKBP Philadelphia Resort Kalimantan Timur. Buka matotong rohanami sa luhut na asa parsidohot tami. Jala patulus sa luhut na programi asabuy merdala di Bugasan dami dohot di Bugasan Las Niroha. Dinalaw borhat saha ro dinalaw mulak. Tuhodo pasahaton nami sa luhut na. Juluani totong sa luhut na lakani nasida. Asa anggia totong buy mulak tuingananon di Bugasan hahipason dohot Las Niroha. Tuhan debata para siroha jala pardingkabasa na sumurong. Sa tokinari na yung bigyon nami mahatam na badiyay na yung pasahaton ni naposom dito nga tonga nami. Alani totong bukay maroha nami. Asa anggia totong marurat marparbuhi hatami na yung sipaton ni naposom dito nga tonga nami. Boy totong diulahok kami di parngulon nami siyapari. Siyang ni totong naposom na pasahaton. Parguguy, parbisuhi, leho totong akanarikoti di parnguluan ni nasida. Asa margugu nasida laho mamaritahon barita daulimi di tonga-tonga namin. Tuhan debata para siroha jala panenggabasa na sumurong. Masay gudang tututuhan na naing si pasahaton nami tujulum. Alay posdo rohanami. Lehon akanarikot di parnguluan nami. Asa martaba-taba si Las Niroha di hamis sa luhut na. Alay di atas ni sudi totong Tuhan pangiduan nami. Jumulo masalpun akadu sa pangalason nami. Asa talu pamimajalo paso-paso nanay si pasahaton murupeto hami. On matuhan tangyang pangiduan nami. Hupasatami marhiti anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Taparadema peliata nomuli tua dopan ide bata meredihita sebukuede nomor 400 ono plus sada ayat sada do udutna uhuk mata pasahat peliat sada a do sada b. Sungguh Tuhan yang dijulukan Allah diri berbagi uhir badi menurut hidup Allah diri berbagi berisi holu di haroromi Guru dan hisan toliki didihon matuawa amiri Utan diri dimataki Surutan di paluan awan paluama ode mata bereng daging kutan di kudison paluama ode mata coba pengemat di suarami Isam di daging sandung diriki nama ngarsai tok-tok nandibi paluama ode kata Lehon hadani nangudaki debataki nakokoi asa sai malusuri musuhi debataki nakokoi mupatindak otok tunggu arni pardu sadisi asadi jangan nuhai debataki nakokoi Tapasada marohata martanya mahita. Ido tutuale Tuhan marula kula dohami madok mauliate tuho disaluhuna asi dohot dengan nibasam nama dongan ninggolunami saharo di bagasan tikion nang di bagasan tikion ale Tuhan marpungu dohami saluhuna di bagas joromon imale Tuhan dina disihol ni rohanami tumangi hob baritam naulii ajari pergogoi perbisuhi hami
Patau hami mangulahu katam di ngolunami siganupari. Makuling mahwale Tuhan, ainu ngarade hami laho tumangi hosa. Marhite-hite Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Shalom. Horasma dihita saluhuna selamat hari Minggu. Damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Naga bejamita di Minggu Pentakosta Parjolo di bagasan Sadarion. Imana tersurat di Yohanes bidu 20. Mamuka sien ayat 10 saharo di ayat 20 tolu. Yohanes bidu 20 ayat 10 saharo di ayat 20 tolu. Songono mahatan itu hata takas mata payhutihut. Di pataridaho Yesus dirina tu sisianna. Jadi dung bot ari, diari parjolo dung salpu ari sabat. Di naung sordak akka pitu ni inganan ni akka sisiani, ala ni biar ni rohana sida, mida akka Jahudi. Roma Yesus jong-jong tu tonga-tonga nasida. Jadi di dogma tu nasida. Dame ma dihamu. Jadi dung di dok songoni, di patuduhom ma tanganna dohot adorana tu nasida. Gabelasma rohani akka sisiani, ala naung di ida nasida Tuhani. Dungi diulahi Yesus ma madok tu nasida. Dame ma dihamu. Songon sinuru ni amai ahu suruoku hamu. Jadi dung didok songoni mangobus ma ibana dopak nasida. Huhu ma didok jalo hamu ma todi perbadia. Molo di sesa hamu dosa ni manangise naung se samai. Molo di pahot hamu dosa ni manangise hok doi. Di sido sahat ni turpu jamitata. Damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan turpu jamitata Sadarion, di Minggu Pentakosta Parjolom, taidama amanginang, anggo turpu jamitaon, hira bagian ni haheheon ni Yesus doon sien namate. Ima na pinataridahon ni debata dirina tuaka sisianna. Yesus menampakkan dirinya kepada murid-murid. Jala taidama amanginang di bagasan turpu jamitaon, dina dipataridaho Yesus dirina tuaka sisianna, taidama ala biar ni rohani aka sisianna ido. Ima tuaka halak Jahudi, gabe martabuni nasida. Dina martabuni nasida, di sordak nasida do inganani. Asa unang di boto halak Jahudi nasida di inganani. Ido polau bahe gabe mabiar nasida ala nunga mate Yesus. Jala taida mamusenang di hamamate ni Tuhan Yesus. Aladang disibake ni Tuhan Yesus. Disido biar ni rohana sida. Ala diogap-ogap akka halak Jahudi do nasida madok. Naung ditakona sida bakke ni Yesus. Do pola ubahe gabe mabiar situ tu do nasida. Mabiar do nasida makatahon naung hehe Yesus yen namate. Alai taida ma dibiar ni rohani aka sisianna rodo Yesus manopok nasida. Nang perupani sordak do sude alai jongjong do Yesus di tonga-tonga nasida. Namar lapatan maidanga dong batas molo di Tuhan Yesus. Artina hadir do debata manang di dia pehita maringanan. Dinama biar rohani aka sisianna jongjong ma Yesus di patuduhom ma sude bugang nai. Jala di pahot ma rohanang pikiran nasida. Asa taida ma amanginang di perdalanan ni ngolutta di boto Yesus doahan di rohatta. Di boto Yesus do keadaata. Di boto do ketakutan yang luar biasa, odo nama bahe jolma, gabe, dangolo laho makatahon hasitongan. Ulodo si patah songoni, anon gabe au mersapu-sapu nina rupanika, ujungna dipahohom ma,
nang nadiida na sala di pahohong. Tidak mau mencampuri urusan orang lain, ninda musekan. Ujungna dak pola be olo maka tidak kon hata na tutu. Alai di somma Tuhan Yesus Roma nopo nasida, asa benar-benar nasida maka tidak kon Yesus nong hehe. Do polau bahen diharoro ni Yesus di tonga-tonga ni akasisianna di patarida homma dame ma dihamu. Di mana ada Tuhan Yesus, di situ ada damai sejahtera. Imana taida amanginang. Jadi dihita saluhuna molo taguari do dirita anak ni debata, nong pinili ni debata hita, yang pastinya damai sejahtera akan ada di diri kita masing-masing. Damai do nama buan lasiroha nanggogo tu hita. Taida ma dia kasisian na amanginang, luar biasa do dung di patuduh debata diri na tu nasida di jakon nasida ma toddi ido ubahe dido dina marlasni roha akasisian nai dina jongjong Tuhan Yesus di tonga-tonga nasida positu tudo rohana sida dang mabiar benasida las rohana alai dilasni rohani akasisian na dilihut debata do tu nasida tugas utama untuk melayani. Ido bahe gabe dido debata, songon sinuru ni amai ahu suruoku hamu. Namar lapatam mai asa dibarita hon nasida taringo tu Yesus. Nasida magabe kesaksian. Gabe sitidangi mana sida di haheheon ni Yesus. Jala di sodo tubuh huria amanginang. Asa dihita pesaluhuna disuruh debatado hita asa mamarita hon taringo tuhata ni Yesus, taringo tu diri ni Yesus. Asa unang adong dihita saluhu na madok tugas niaka parhalado doi, daw nga manginang. Alay saluhu na tugas tado. Makatahon na sitong, molo nunga tahatahon na sitong na marlapatam mai, nunga mia bedame dihita. Mian to diperbadia tu hita. Dang tapahohom akan asalaya manginang. Jadi molo dakta sungguli manang dakta dok tu dongata na manglahon hasalaan dang tategor nasida tuhita do tungguon ni debata mudarna. Ido lapatan ni hak Kristenon asa toktong laho saling mengingatkan antara satu dengan yang lain. Mengingatkan iko saling marsipaingota do dia kahasalaan ni dongan. Jala molo di pasingo pe unang gabi sogo rohana. Namar lapatan mai dapat tuduhon dalam nasitong. Asa molo taida adong do jol maamanginang jolo di pasingo do baru pe asa so. Oh on salah nina rupanikan jala ido tugas itu di perbadia. Do polau bahen jadi dung didok songoni mangobus ma ibana do pak nasida huhu ma didok jalo hamuma todi perbadia. Molo di sesa hamu dosa ni manangise nang sesa mai. Molo di pahot hamu dosa ni manangise ho doi. Artinya ikut saling mengampuni do hita manginang. Saling mengingatkan. Ala di sido kehadiran ni todi perbadia. Molo di doko na manginang di topik ni mingguta jakom ma todi perbadia. Unang tatulak todi todi perbadia nunga maringana di bagasan rohata. Ido makana saya dido tubuhmu adalah bait Allah. Jadi molo inganan ni debatado ngolu tahun HP na pasti di perdalanan ni ngoluta akan na ias masude. Ias dia kapar rohaun, ias dia kapar dalanan. Jadi unang beadong akan na kotor-kotor di tonga-tonga ni ngoluta amanginang. Segala kebusukan tapada umai setonga-tonga ni ngoluta. Unang behita mangolu di bagasan akadosa bako-bako kejahatan. Alai taingo mamolo nungamia doto di perbadia tu hita na pasti bisuk do hita saluhuna. Ido polau bahen tapake ma bisuk nasian debata. Jalanunga sar to di perbadia di hita ganuk mersada-sada. Dang mangalului to di behita.
Dia ada besongon na asing, dia ka dogma na asing madok, dang dapot to di perbadia do piau ninna rupani kan. Adong do sada gereja nama do si songoni. Ale molo songo kita rupani nunga be sar to di perbadia tuganup hita marsada-sada. Dia jari to di ido hita mangula ragam nia kasiulota. Jala to di ido na menuntun hita dina mangula ulaon nasitong di tonga-tonga ni Jehovah. Jadi di hita saluhuna unang gabe taalo to di i amanginang, unang gabe dangolo hita di pature to di perbadia. Si patamo lo taida amanginang di perdalanan ni ngolu taon, olo do hita mangalo to di i. Ido pola ubahen samia maaka kejahatan-kejahatan. Lomoro hana berbeda-beda, lomoro hana menciptakan sudenang aka pertikaian di tonga-tonga ni keluarga, nang di tonga-tonga ni aka huria penang. Godang na mencintai aka bako-bako keburukan. Hape songo kita saluhuna nunga jol manai baru hita. Naung ditobus debata. Tai pai baru ma rohanang pikirat taganu mersada-sada. Unang beta hasi holi akan ajati amanginang. Unang besa robang doho portibion. Alai tapatuduhom ma naung tajakon tod di perbadia diganup hita mersada-sada. Artina di hita saluhuna amanginang marhite-hite turpu jami taon. Iko mampu do hita manesa dosa ni dongata tu hita. Iko do saling mengampuni kan unang adong pendendam di tonga-tonga ni ngoluta. Ai di do rupani unang jolo salpu mataniari ninna kan. Artina molo tumpe jut rohata, sogo rohata, ala iko benar-benar do talapati sudena. Jala unang gabe martau-tau manang jolo sape tuna mate kan. Ai godang do molo binereng songoni ditiki mangolu dangolo dipakulingi alai dung mate baru pero mangedungi amang tahe burjudo itokon ni nama musekan hape saleleng mangolu dang yau pakulikoni ni nama musenang kan. Ai godang do aka kejadian-kejadian na binereng aka si songoni. Apalagi ma nunga marsahi posa jo tulang muninna rupani kan. Hape tulang nau pedangolo laho pajonokon manang solhot tu ibotona kan. Hape ngamar sahi-sahi. Alai dung mate baru biasa mengedungi rupani. Jadi dihita saluhuna unang tapalihara aka parohaun si songononate. Ikon saling dong, saling mengampuni. Ala nunga jumolo di sesa debata dosata saluhutna. Alai bohama debata manesa dosata molo hita sadiri pe dan saling mengampuni. Dan molo hita laho manesa hasalaan di dongan tu hita. Terkadang molo binereng amanginang songon na marulan na badia penang sering do jupang si songonokan. Ngamarulan na badia alai jongjong do ibana disi. Alai ngamar si jalangan rupani olo dodang di jalang dongan na. Nga dipakulingi dongan na rupani tadok majo alona alai tong do rupani. Dango libana manise dongan na alo isini na musekan. Hape na nakinan nunga majalo perjamuan kudus. Hape molo dihita saluhu na adong do suku-sukun na tusikan. Adong do suku-sukun na khusus disi. Na olo doho nina rupanikan olo nina alai dang julahon. Mana baik gabe sada masalah. Jadi dihita saluhu na molo tadok do olo na olo mai. Alai molo tadok dang badang mai. Unang gabe kabur-kaburate. Jala hapur siatai pe iko do tapatuduhon na benar-benar. Tuadopan ni Jehovah. Katakan iya jika iya, katakan tidak jika tidak, selebihnya ula-ula ni sibolis nama. Asa taboto amanginang molo nunga ta sesa dosa ni dongata hasalaan ni dongata na pasti jakono ni dibatama hita. Alai molo nunga sapalaro dongata minta maaf tu hita, hape dangolo iya sita majalo na pasti molo dosa manang hasalaan ni dongan na olo minta maafon banung nga dihapus di batang. Alai
molo ibana sendiri nakinan, nama nolak nakinan, barak sesau ni debata dosa nai. Asa tai ngotate amangina. Jadi akka parrohau tai unang tapa jogal dia dopan ni debata. Molo nunga digohi tod di perbadia hita, mian tod di itu hita, unang beta alo. Ahana ni dona ima taulahon. Alai sotung do nunga mate, manang mitop tod di bagasan ngolutate. Ayadong do na songon itong. Harusi Saul diucap debatado tod di siang ngoluna. Ala boha, ala sude aka bako-bako kejahatan dihasi holi ibana. Songo dia penang di bait tod di laho mengajari ibana, tetap doda ngolo ibana mangulahong. So tungga besongoni ngolutau nate. Da ngolo ditogu-togu tod di perbadia. Jadi dihita saluhuna unang gabe mangalak manaruh kata hita kan. Ayo lo do songoni apalagi ma songon ina alai pos doroha molo ina ditongani huriata burju-burju do sudiate. Dan ngadok pala sape songoni kan, na sape ditoru itu jabuna, dukoni musenang mersipatu pola di hata, ikon pahebang amak rupani, dukoni muse iko pasahaton deke si mudurudur musenang kan, pasahato si panganon, olo do songoni kan, ala boha omariko na nalaho mersipatak kasang. Dak terima si A, HP si B nakinan nggak macam-macam ipadokoni kan, HP dak pas dak tutu nani dok nai, olo do masa si songoni, ujung na mersipatu pola ma, dukoni musenang, olo ma mersijanggola akan. Jadi asa tabo to amanginang benar-benar mahita biar mida Jehovah diperbisuhi debatado hita. Jala disoma tapatuduhon kualitas ni keimanat taganuk mersada-sada unang taalo ate. Alai tajakon ma molonunga tajakon benar-benar mahita mangolu di bagasan toddi. Molo didokodo mangolu di bagasan toddi perbadia, kita mencintai hal-hal yang baik, penuh kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, dan penguasaan diri. Ikon odo nahot di ngolu niaka jolma na biar mida Jehovah, na digohi toddi. Datung nagabe holong berperbuat, alai na pasti holong na ias. Songo dia holong na tu debata, songo nima holong na nang tuaka dongan na. Songo dia mata dok holong rohata tu debata HP taho somi dongata jolma. Dak tapak kulingi na dilabukta. Badang binoto be jolma aha hita songo niate amanginan. Alaita taida ma di bagasa perdalanan ningoluta tahasi holi ma debata jala debata ma na utama di bagasan ngolutaun. Asa toktong do toddi mengajar-ajar hita. Say maos do toddi paingot-ingotok kita. HP molo taalo doi bei seme gabe tatangi honate. HP nakinan rajid do hita tu bagas joro, rajid do tu partangiangan, rajid tu sude punguan, HP nang dak tatangi hon hatai dang nabinoto be kan. Na paingotok kita saluhna holan hatani debatana ma. Molo dak tatiopi, dak tapeopi, gabi ahama landasan di bagasan perdalanan ni ngoluta. Artinya dihita saluhna pondasi utama ikut debatado namian. Molo nunga mia debata di bagasan ngoluta, mian tot di perbadia dihita, toktong nama mabiar hita tuaka kejahatani. Mabiar hita mangula hosa. Jala akayana kota pe denggan-denggan nama saluhutna. Molo saya toktong do tahasi holi aka na denggan. Gok pasu-pasu ma ngoluta, molo saya toktong do denggan diaka perniulaan. Atong dihita saluhutna amanginang, tajako mato di perbadia, jala tapasobuma, todi na mangarajai rohanang pikirata. Ikodo taserahoni tu debata. Jala toktong mahita makasih holi aka na denggan. Asa toktong ma todi na marsigorgor di bagasa roha nang pikirata. Molo debata dong ata ICB alota. Amen martang yang mahita. Ido tutuale Tuhan, toktong dohami marula kula madok moliate tuho,
Disaluhuna asi dohot denggan ni basam nama dongani ngolunami saharo di bagasan tikyon. Terlebih oleh Tuhan yang di bagasan tikyope. Dihatam napai ngotok kami. Asa totong ale Tuhan hujako kami todi perbadia di ngolunami ganuk marsada-sada. Asa ido ale Tuhan nagabe mengajar-ajari kami. Na menuntuk kami ale Tuhan tu dalammu natigori. Asi maroham ale Tuhan. Toktong maho namar si gorgor di tonga-tonga nami saluhutna. Namar si jongjong di tonga-tonga ningolu nami. Asa toktong ale Tuhan huhasi holi hami saluhutna akan naulina denggan di perdalanan ningolu namion. Asa toktong ale Tuhan di bagasan biar mida Jehovah hami mangasahoko diaka perdalanan ningolu nami. Terlebih ale Tuhan yang di bagasan tikyon di saluhutna ruasmu naro beribadah apalah di bagasan tikyon ale Tuhan. Asi maroham. Pasu-pasu mangolu nasida. Lehono muhahi pason hagogon habisuho tu nasida. Asamar gogo marbisu kali Tuhan. Dinama dalani ari-ari ningolu nasida. Terlebih le Tuhan saluhutna aka ulau parkarejon nasida. Sahat tu tangamu mali Tuhan. Patongonomu tu aka japalan na lomak. Mertabata aka silas ni roha di tonga-tonga ni perdalanan ningolu nasida. Asi maroha mali Tuhan. Homa toktong na manutuhi rohanan pikiran nasida. Asalam turinggas na le Tuhan. Memuji pasangap guarmu nabadiai. Asa toktok kami le Tuhan. Mian di bagasako. Asi maroham. Dongani hami saluhutna. Terlebih le Tuhan. Dinamula kano kami siya tonga-tonga ni bagas joromon. Pataru di bagasan hahipa solas ni rohana siako. Dongani hami saluhutna. Sahat di homa ngolunami. Marhite-hite Kristus Yesus martangnya kami Tuho. Amin. Maret de mahita huhu mahita papungu pilihan. Sigu hibaru
Tatanya koma pelia taon tua do pani debata martanya mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorani saluhu sileho-leho na dinggan. Doho nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami masya na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon harajamu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madomol yate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Naso tarasam do godang ni seleho-lehomu di hami. Todimna badiai di lehokotu hami jolma. Sumonggopi hami na leon. Na umargaido di lehokotu hami. Jala gumodang doi sian portibion. Doho sian pangisina sude. Ope mauleate marohanami. Jala pujion nami maho. Ala ni sude habal gaun. Dohot hamu liaumu. Naung pinapatarmu tu hami. Saileho mat tod di perbadiai tuhriam. Akana olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai. Jala dipatok-tok kami, mian dibarita naulii. Ale tod di perbadia. Sai pasada mahuriam, napi na pungu-pungumi. Asa marsijoloanon, jala marsihaholongan. Songon aka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami. Asa hutadahami aka dosa nabalga. Dohok na mekmet sipa sidingon nami. Say buas mahomanesa dosa nami. Asa lambadia jala ibaru hami ganupari. Asa tarbahe kami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai. Sai odihon jala pado muhami tu amai. Asapos rohanami madok. Amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai seleho-lehong tuhuriam. Asalam gada torop ni aka perbarita nauli. Dohot pangajari. Dohot parasiroha. Na mamaritahon habal gomu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude. Perpunguan ni halak Kristen di gereja. Di persikolaan. Nang di bagasan nape. Asa tau nasida saur tu perpunguan sogot. Saya sungguli akan natarpodom. Jala pergogoi akan nagale. Sai songgoti maaka nanaing dohot natakang meroha. Asa ditinggalhon nasida hajahaton nabeb. Saya parrohai akan nabojok roha. Jala apuli akan namarsak dohot nadangol. Asa unang di rupa-rupa portibion aka na manguloi ho. Say tata ma na targogot doho na pinaburu-buru ni halak. Ala ni haporsiaw di Tuhan Yesus. Say ajari nasida maralus. Jalamiam maho di bagasan nasida. Say ramoti ma pikiran ni aka panggonggomi. Panguhum asa tigor nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Sai patogu haporsion nami, asa toktong hingot hami, naung sesa dosa nami, jala buanomu hami tuhangoluan sogot, sai sungguli pakirimon na mangolu di hami, asa pos rohanami, nang malake dagingon, pangoluam mudo muse, asa masuk hami marnida debata, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen alia manami na di Banua Gijang, saip norbadia maguarmu. Saya Roma harajamu, saya sauk malo moni roham di Banua tongaun songon na di Banua Gijang.
Lehon ma Tuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa Tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midehita. Di dopako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasar homadamena tuto ditabe amin.